Къен Мансур веро кхин цкъа гойту нохчашна арахь елла политикан тховкӀело чорда юйла. Францин къилбаседерчу Лиль гӀаларчу отелехь байначу беттан 21-чу дийнахь вийна карийна нохчо Алиев Ӏимран, Мансур Старый цӀарца вевзаш хилла Бельгера политикан мухӀажир. Цуьнан зудчо тоьшалла дина вийнарг иза хилар, таллам бу дӀабоьдуш. Алиевн накъоша дийцарехь, хьалха дуьйна цунна вевзаш хилла волу Нохчийчуьра хьаша воьссина хилла цунна тӀе. И шиъ Бельгера цхьаьна Франце вахана гӀуллакхаш листа, де даьлча юхадогӀу шаьш аьлла. Хьешан цӀа тергал дечу персонална чоьнаш цӀанъеш карийна нохчочун дакъа. ДегӀа тӀехь гина дуккха а чевнаш, улле охьадиллина карийна урс. Талламчашна хетарехь, Алиев ша вийначул тӀаьхьа Шенген зона дӀатесна зуламхочо. ХӀинца Нохчийчу юхакхаьчна хила тарло. Кхочуш кхеташ дац, стенна вийна Мансур Старый. Кеп-кепара го Алиев Ӏимранан мах нахана. Дукха бара цо интернетехула дечу ирчу къамелашца гонах баьхна мостагӀий. Тайп-тайпанара хуьлура цо эн теманаш, магадора шена сила долу къам я къаьмнаш сийсаздан, ца товш волчу стаге меттаза мотт леба. Оцу хьоло нехан терго дика тӀеэрзайора цунна. Мансур Старый веро юха а сингаттам баьккхина Европерчу нохчашна. Хиллачо кхин цкъа а гойту царна, мел ледара ю демократи лелачу мехкаша шайна латтош йолу тховкӀело, мел атта ду мостагӀашна шаьш хӀаллакдан. Европехь нохчий байа болийра 2009-чу шеран Ӏай Вена шахьарна юккъехь 26 шо долу Исраилов Ӏумар верца. Нохчийчоьнан администраторан Кадыров Рамзанан ханера ведда веана вара иза Австре. Исраилов шаьш вийна бевллачу машинахь бевддера киллерш. Полици сиха тӀаьхьакхиира зуламна, амма ца лацавелира цӀий Ӏанийнарг. Лийцира стаг вуьйш цунна гӀо динарш. Оьмар кхачаяллалц набахтехь валло кхачийра Кальтенбруннер Отто. 36-17 шераш кхачийра Дадаев Сулейманна а, Ешеркаев Турпал-Ӏелина а. 2018-чу шеран гурахь Киевехь Бессарабкерчу базарна уллехь ша чохь воьду Toyota машен эккхийтарца вийра Гуьржийчоьнан вахархо нохчо, Донбассехь Оьрсийчоьнна дуьхьал тӀом бина Махаури Тимур. Цул тӀаьхьа бутт баьлча бевзаш боцучара герш диттина йийра шен цӀийнан деца Дудаев Жовхаран батальонан буьйранчица Осмаев Адамца машинахь йоьду Украинан бӀаьхо Акуева Амина. Стохка гурахь Берлинан центрехь Моабит кӀоштарчу майданахь киллеро профессионало вийра Гуьржийчоьнан вахархо, Ичкерин бӀаьхо Хангашвили Зеламха. Оьрсийчоьнал арахь бехаш нохчашна зуламаш дан долочу муьрехь 2004-чу шарахь малхбалерчу КъатӀарехь вийра Ичкерин президентан даржехь Ӏийна Яндарбиев Зеламха. Къаьсттина дукха байира нохчий Туркойчохь. 2008-чу шарахь цигахь вийра Эдилсултанов Хьаьжи, Джанибеков Ислам. РогӀерчу шарахь вийра Асаев Ӏела. Махаев Берк-Хьаьжа, Альтемиров Рустам, Амриев Заурбек вуьйжира киллеран карах 2011-чу шарахь. 2013-чу шеран бӀаьста вийра Ичкерин Туркойчуьра консул, цигахь дай баьхна ша вина волу нохчо Унлю Медет. Эдилгириев Ӏабдулвахьид вийра 2015-чу шарахь, Исраилов Руслан — 2016-чохь.